cewek. Wih, cewek. Wih, cewek. Wih, jambule rek. Cewek. Cewek. Oh, burung kakak towek iki. Towek. Wen. Kakak towek. Min lapo ini. Cewek. Mana iso muni ya tapi biasanya. Cewek. Ini sakit nggak kalau digigit? Enggak. Enggak, tapi patah. Cewek. Dia tuh baru bengkok. Cewek. Tapi bulunya udah ini. Iya, wis towek berarti burung kakak towek iki. Halo towek.